Ndai bat na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, lai wa sai bat hta shana lai wa sai Catholic Social Teaching ngu ai Catholic nawku hpung a shinggyim uhpung hpawng hte seng nna sharin shaga ai lam daw lahkawng hpe karan kachyan mat wa mayu ai. Ndai bat hta gaw, nawku hpung a labau hkringhtawng hte wa sara byin ni a shinggyim uhpung hpawng hte seng nna sharin shaga ai laika nkau mi hpe tsun dan mayu ai. Mungkan gaw masha shagu a matu rai nga ai. Hpa majaw nga yang, anhte yawng gaw sari sadang langai sha hte shangai wa ai. Myi man nsam, nawku htung, atsam marai shangai wa ai shara shing n rai nga ai shara hte kaga law law n bung ai majaw, nkau mi a ahkaw ahkang hpe yawng a ahkaw ahkang hta grau nna tara shang shatai na matu n mai lang ai, nga nna wa sara byin Francis a Fratelli Tutti ngu ai hpunau tsawm myit hte shinggyim kanawn mazum lam ngu ai laika nambat 118 hta ka da nga ai. Bai nna, shinggyim masha ni mung ndai mungkan a hpan da hkrum ai ni rai nna, asak hkrung lam hte kabu gara ai lam lu na ahkaw ahkang hpe hkam la lu ai ni rai nna, laklai ai sari sadang hpe hkam la lu ai ni rai nga ga ai. Hpa majaw, grup yin hten za ai lam, ya aten na rawt jat galu kaba wa ai lam a hkrang masa ni hte kabai kau ai htung lailen ni a majaw, shinggyim masha a asak aprat hta byin wa ai lam ni hta anhte n mai hkrat sum mat ai, nga nna wa sara byin Francis a Laudato Si ngu ai laika masat nambat 43 hta ka da nga ai. Shinggyim masha langai hpra a sari sadang hte tara rap ra lam hpe hpyi shawn ai lam hta grau nna, dai ni na aten hta sut masa lam lata la ai hta ladu lai arawn alai ni n jat wa hkra galaw ra ai, nga nna wa sara byin Benedict 16 a tengman ai lam hta tsawra myit, Caritas in Veritate ngu ai laika nambat 32 hta lawm nga ai. Shinggyim masha ni gaw Karai Kasang ra sharawng ai, shanhte hpe Karai Kasang a hkrang sumla hte maren hpan da ai. Shanhte a sari sadang gaw shanhte galaw ai amu hta n rai, shanhte masha hkum nan sari sadang rai nga ai, nga nna wa sara byin Pawlu lahkawng a laika Centesimus Annus ngu ai laika nambat 11 hta lawm nga ai. Dai majaw, shinggyim masha yawng gaw sut masa hpe hpaw shabawn da ai lam gaw, uhpung uhpawng daw jau na matu rai nga ai. Grau nna, gawng kya ai ni hpe dip sha na matu, jai lang na matu ladat ni n rai nga ai. Shinggyim masha a shinggyim nga pra masa hpe nawku htung hte seng ai hkungga ai myit hte hkungga la ra ai. Anhte shada da kanawn mazum ai shaloi, chyoi pra san seng ai shada da manu shadan ai myit hte langai hte langai kanawn mazum ra ai. Kaning rai nme law, shinggyim masha ni gaw Karai Kasang a hkrang sumla hte maren hpan da hkrum ga ai, nga nna American Catholic sara daw ni a zuphpawng rai nga ai, yawng a matu sut masa tara rap ra lam ngu ai laika masat 28 hta e ka da nga ai. Ngam nga ai daw hpe du na ra ai bat hta bai madat hkam la nga ga.